Lord, you're worthy of the glory and the honor. Hallelujah. Lord, you're worthy of the glory and the honor. Hallelujah. I can't stop praising. I can't stop dancing. You've been too good, Lord. Hallelujah. I can't stop praising. I can't stop dancing. You've been too good, Lord. Hallelujah. Filoa ea tu lo sungal nei tai au. Te lo malu lul tai au ai vi ia le tua. Ua mawhai ona tātou whaatasi lalo le whale o le atua i tā puai. Aleluia. Le spese la au suina tu lau whai pese wa apea Yesu. Whanau nau o mātou loto i ate oi. Maleo, lao, ese así.
feel my holy my name. Ya Yesu, ualata lata, lona zoya feel my holy Lord, wo matinoa, ono alofa elesuia, esuma moa, efa amabau. Yesu na feta lai, oh my, oh aule ala upomone maleolo esetasi, efia sau, le malale aile langi lua vale my name, no amalo ane tuai, vale my name, ya Yesu ete olai. Yesu na feta lai, oh my, oh aule ala upomone maleolo esetasi, efia sau, le malale aile langi lua vale my name, no amalo ane tuai, vale my name, ya Yesu ete olai. Vale my name, no amano ane tuai. Vale my name, ya Yesu ete olai. Mene, whawhelua e atu tamal fale, whapea sunga whawhea ngainga malatou whaletua, tina matua, tama matua, mai tatou umalawa umawhai on tatou mafuta le neita e au. Amene, o le pese ale au suina le au whae pese whapea upu. Fifile mu, mai e outou iloa, o au o le atua. Be still and know that I am God. Amene, ia o le taulanga na whai e le atua mo i tatou. Ua mautino ai, tatou ulu atu le mamalu ma le paia o le atua. Ua whaatangaina i tatou te ulu atu. I le teimi ona halu sakaria il malmalu, na whaamanui ai le angelu whaapea. E o atu tau sangfou, ua whanau lautama. A o le le tali tonu o sakalia ona ia tau talai, whaapea whawhewhea e au tangata matua. Ona tupu lea mea. O se mea na whamanui ai le atua loto, awana i e wawe tau tala. Be still. E te me poloka e oe whamani anga le atua e lo ola. Ona o lo le taitono. Wa e tau tala e te fsilingia le atua. O e tau tala e te mui mui pe a po o mai whawhita auli. O se mea whamani ai le atua loto. E te me mana o mea e le atua lo be still. El te mea e te ilo ai fifi le mu. El te mina e tū le atua mo oe. O te mana awhali nei tae au. E te whai le atua. Fua e mei upu o te tautalai. Fua e mei upu o vi inga. E te mea whaua i tātou upu o tātou vi inga. Al tā ua ia o le fua e mei o le atua upu mo i tātou te vivi i atua. Se mea nā whamanui e le atua loto. La pese pese atu lau whai pese. Sa uni ai lau tapua inga le nei tae au.
We are here for divine appointment. Be still and know that I am God. I will be exalted among the hidden. I will be exalted in the earth. Fai mai le fionga le atua le leitao. Tu mau matato I loa o lo soifua o ia. Someone rang me this morning around 5 in the morning. I need prayer. I'm sick. E tanga tana malau atu nei fit na mia tatalo. Fai me upo le pese. A o tatou fo lau savalinga lele. A o tatou langona le tinga. A o tatou langona fo le mai ma mea e whaalaveina le mawhau ma lenga. Tu mau ma tatou iloa. O lo o fio le atua e leo tu ua tatou. Fa mai o ana nafio le soe o le whaavavau. Si ilo lima ma e whai atu I le atua o te tali tonu o lo soifua oe. E te le tu ua au. E ui na uwhaalongo atu e mamao lo uloto le leitai au ona o mea e whaalaveina. I trust you. You still with me. Tapua I male mautinoa. Tapua I male loa. Fai mai Yesu li fafine le mai eli. Tau te leo I loa. Ai wo matou mautinoa mai loa lele. O le atua o loo iai lona malo iai matou. O loa fio lona nganga I te tonu iai matou. Me le tatou sauni e tapua I le atua I le nganga a toa ma le wha maoni. Ma tatou tali tonu o lo soifua o ia whai mai. E le fia pe wha noa le finga ngalo lo tatou atua. Be a tatou manatu ma tatou le lo soifua o ia le nei tai au whaafitai o tatou loto. I le o I te tonu ia I tatou le nei tai au. Yes. Le asa whaanoa, le asa mai o le asa mea whaalaveina lau te talo le tai au le nei. I le mana o le suafa Yesu tatou te tapua iai ma le mautinoa. O lo fia lo na nganga I le mene. Yes. Rofo ma le file mus. Ai la ngona lo le nganga o le atua tu lunga tapua I lo atua ma le mautinoa. Yes. Glory mama. Fiala mama lula mene. E moniolo e fia ia matou. Tu mau matou lo soifua oe. Matou te tapua ia ma le mautinoa. Ma le iloa le lei. O oe o le tua. O lo fia o lo lo file mu. Yes. Yes. Lo sia to tatou lima I le tua. Lo yes. Sama
worship God by faith. Trust Him is here. Praise His wonderful name. Glory, glory. Your life, Lord, say forth from above. Lord, ya take my soul, my malulea, my daughter Tapwaya. From our hearts, we praise, we praise, we praise you. Praise your holy name. Mara makoso toto amatsa. Sing it again, woe till it's on you. Mafaya saisi lava mea ona veseina tatou mai le lofa tunoa. Yes, fafataya lofa tunoa. Matou te ola, matou te manuia ona oe. Yes, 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 Lord. Glory, glory, glory. Yes, yes, glory. Yes, Jesus. Matou te fama malu lo vi inga o le nei jaya. E ofo atu le vi inga o le tapo mai o matou wanganga. Ye la e oi lo mamalu. E fabe atu lo nu le nei jaya o e pa ia oi. E mamalu oi sili sili e fababa. Praise your holy name. Ile mamalu malevia ia fa paleina
Chocho e pepese atu. La e oe lupa malu. La e oe ile mamalu malevina. Ia fa balena. Ia fa balena oe lea tuae. Wamamoli hatu. Wamamoli hatu ya te oe no unelo tole atuae ia via oe via lo lele sisi olima maia te oe fa malu ia te oe vai taula maia te oe lo atuae elea se susama oe elea se susama oe ia via oe via lo lelei. Ia sitia oe ile vinga ale au baia. Haua e mamalu oe lea tuae. Matuina tuia te oe matoa la lea tuae ia via oe via lo lelei sisi olima maia te oe fa malu ia te oe vai taula maia te oe lo atuae elea se susama oe elea se susama oe ia via oe via lo lelei. Everyone in the house. Ya iloa I tato iluma o le atua I le tapai. Ia
mato lema, mato te bala au lo mamalu e paia o.
atu I lo atua. Avatu I atu lia. We are unworthy. Tatou tangata I leonga. We are nothing. Give all the glory, the honor and praise. Yes. Tailo fa malo longa I la wakalesia. Fa fitai leola manolo. Leolo tului. Fa fitai lo walofa. As we bow down and we say, all glory and honor and praise your wonderful name. We worship you. We worship. Everyone worship him. Be still and know he's here. Tumau matata wilolo ofio litaya olele. Morning. Praise your holy name. You are worthy. Worthy. Give all the glory, the honor and praise. Yes. Yes. Oh, the glory, the honor and praise. Lots of fafitay. Famanu yate. Tato joatsi ona luma maria. Laule lotso le bimbi mal fafitay. Mama siria kusa. Praise, we praise, oh, we worship, Lord.
Ngalua lau fa malo longa le le chao. O ai o mana mia le talo. Fa malo longa so se mai I le suafa la valea o Yesu e le pule ma le mana. E malo lo ai o matu tangata. Tino le nganga ma le mafa fau. Ye vi ia oilo matu wa tua I le chao. Tui na tu sa uninga. Pa wau lo mana lo matu wa tua. Ia vi ia oe whavavau. Tato wala langa whatasi amene. Tato wala la mailalo whaftai. Tato sauni whamantungu. Hallelujah. Au le whamantunga mo tātou le ni tai au. Sau ni uni alo finangalo mo le whamantunga. Hallelujah. Whamanatuina o le mea le leina whaia Yesu mo tātou. Tau se whi au fia moli moli mo oea e tele i o le whamantunga. O le awa noa ua maua. El tangata na tuli esea. O le awa noa ua maua el tangata ua tuli esea. Tala kenese mta po tolu. O ina ua tuli esea I atamu malfatu anga I etena. Ile mta upe ile fai pe los fu malfal mta upula na tolu. O tu ina ele tua ke rupi mapelu wafi. Ele o leo ile la awoleola. O lo itono malfatu anga. Te oto e tango i atamu o tuli ese. Aile moli mau o tustala e peru. Fa mai tala le alo. Fai se tino mo au. O te alo e failo finangalo. Hallelujah. Na fai ele roi tangata sa fono le langi. Tato fai el tangata il tato fatusa. Tulia el tangata. To e fono le langi. O ai se alo e sa ili tangata e toe whafo I mai. Le tangata o tuli e sea. Na e soi fua ma uola. O tātou o tangata o tuli e sea. Moli mau paulo ya Roma. Ua anga sala tangata uma. Ma wale e oele me vi inga pole mamalu o le tua. Ai o sau nia le tua pe moli mau le yana e tolu fai pa suma le ono. O le lofa tu no le na o le tua. O ya uwina melo nalo. Le na I fai mai le ta pa sfuru fai pa lima le tuse e peru. Fai se tino mo au e pia le tino le tangata la na tuli esea. Se o wale to sa ili tangata o tuli ese si to e mo so na vanoa. Leila tai alfa mai tala Yesu. Fa tu sale o le fenga nga foulea. Praise the Lord. Le wa sa uni o tato fai le fenga nga. Ta talia le fenga nga. Na sa uni Yesu. Le alo le tua. Ina ia to e mawala vanoa o oe mau. Le tangata na tuli esea. Hamai tala la apostolo Paulo. Sa le ese avanoa. Sa le faya moita ua le manuia e whaavau. A tu tala e pero tatu sa o loto e ulu le me silo na paia. Ono le toto le na malingi moita ua. Mana e pe tu la I mai lunga wha mole. Sa ni lo fina ngalo e talia le wha manatunga. Malau atu ma le wha alo le whainga luenga. Hallelujah. Thank you Jesus. O ni faya o se me o masania ia sa mo mua masina teitasi. Ia faya o se mea ta ua I lo fina ngalo mo lo loto. Le mele leina faya le atua. Mo oi mau. Hallelujah. O le toe po le tal suanga le li imono so. O tango ile o ia ile areto o faftai. O toftofi ma vatu ya te ila to o fapeatu. O lo tino le nei o fo ina tu mo oto. To te faia le mea nei e fai mo famana tunga ya te.
Sa whape fo I ona tango I le ipu, ina wa umona talisua, wa whape atu. O le ne ipu, o le whenga inga fau lea I lo utoto. Wa whamalingina mo o to. Hallelujah, whaftaita maa. Mato sao ni talia le whaatu solo tino. Ma le whaatu solo utoto na whamalingina mo I mato. Ina ia moa I mato le avanoa. Mato te maluai, mato te ulotuai. Ile manuia wa saunia mo I mato. Pea no sole tangata o lau whenga inga le amatanga o na e tuli e sea lea. Awa e fo ina mailo walo e totasi. Ina ia saunia le lengo I mato malau o fio. Ina ia mato mo le manuia wa e saunia. Na e tape na ina le ola e whaavau. Mo le tangata e ulu atu iai. Whaftaita maa whapaia ma whaamamailo toto le areto ma le waina. Mato talia mo wale whaamalo longa mo mato tino. Ma wale oli o mato loto. Mato te loa ai ma whaamanatu ia I mato. O I mato lavo le tangata fau wa e saunia. Whaftai Yesu whaamnia le talia ine lau whana. Vi ia o Yesu e whaavau. Amene, ma amene. Hallelujah. Tunatu lau whenga luenga whaamolmole. Hallelujah. Hama Yesu ia o tō whai ma whamanatunga ia te au. Ia sa umato te ai, asa umato te whenua ele nei areto, nei e waina ma nei areto. Whai ma whamanatunga. Se ia o oilo toia fio mai. Hallelujah. Na soli e atamu ur whianga inga mua mua. Tuli ese. Al whianga inga faule ilo toto. E lua leo lela e whafonga li teimi o le vala au, teimi o le iunga. Leo au na le leima le whamaoni ulu fale. Ala au nga leanga. Whafole meo e tau whaitangi au e ma lili wa onifo. Toi whamanatu whenga inga, lua whenga inga male atua. Hallelujah. O mawalo wa vanoa. Te sumai e tau au atu. La reto. Male waina ili mena i te alalai. Whaatali la yesi tatu talia whaatasi. Tunatu la sumal whenga inga male au. Tato pese whamol mole. Au tala lau ai sumai. Tau au atu. La reto male waina. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Oita orina la reto malewaina hilo au. Tatolo tfatasi le yone tolu fei pusful maleono. Awa wa fa pelama ona lo fa mai tuela lai. Leo ina mai lo natali etotas. Ele fano se tase fa tutua yate. Aya mawa ye leo lai. Tautalia tino male toto keriso. Haftai to elo lo toile tua si to ao e atolo fa haftai le tua ni tayao. Hallelujah. He mama lule. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tato ivo atuma vivi. Oleta mai mamoe. Ole manu malo. Oya ole. Toitu. Na ia tongi ola ina. Tato. Time
pati mo Yesu. Yo lo mato tua si tia lo sua fai sili sua fauma. Le sua fai mamalu le sua fai le ola le sua fai le pule. Ia vi ia oe e vi ia oe mea uma na e faia. Paftaile nei tai ao. Fo ile vi inga i lau fia. Tuna tu la upu fola nei tai ao mo i mato. Tala la upu lo mato tua tala la mato whaalongo i lau upu. Au e feta lai ala i lo mato tinale nei tai ao. Fitia si o mato tinai lau toto Yesu. Ia vi ia oe tamae whaava. Paftai tele mato tialo lofa ia o Yesu lo mato li. Tato alang fatasi amene. Pasau pati mo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ya liu me fatalo fa yo o ta fa tiri la lalo. Hallelujah. Thank you Jesus. Afelo ile pa ia sa uninga ni taiao. Suai o tanto matua. Tau mama le tanto tina. Te leo pa ia lau whainga luenga tofele tua mo la tau faltua. Tua asina sina i tama matina matua le kalesia. Pa ia le taita ingo le kalesia. Ia o tupu matamali i faltua mtau si o sa mawhain tato mafuta le nei tai au. Ai foi se tase fou mai le nei tai au tato whai sauninga fatas. Awhelo iatu soaf pelo Yesu Keriso tato li imal tato faola. Awhelo i foi la uso malanga mai Samoa. I ia le li malor soifua. Malo foi le langia ma. Ia vi ele tua le nei tai au. Sao ne whaafonga le upo le tua la. Le ave fi au le nei tai au. O le tato tina. Ave si pate whaafelo le tato tina le nei tai au. Whai la ungo le nei tai au. Yo mam Lupe Aloalii. Ia le li la tuina le whawhenga inga mo le au. Usus pese. Sao ne le upo le tua le nei tai au mo i tato. Pamlia tele le tua lo finangalo. Sofa Yesu. Amen. Amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how he could love me, a sinner condemned unclean.
Yesu. Tai foi va spati mo le au fai pese, fa tai lava au fai pese. Hallelujah. Ya vi ele tu al nei tai au. Fatalo fatul suafa manu malo Yesu. Ya ile au paia o aso uma. Sunga I whawhia ngainga ma. Whale tua. Ia ta mama tina matutua. O le vasenga o le leadership. Ia. Na ia tātou whānau pele. Mai lawa I maunga te tele se io I maunga iti. Whātalo whātur suafo Yesu. Whapto fo il whātalo whaie o lo mafuta mai le live stream. Vi ia le atua. Mai se foi o le Aoalii worldwide. Ia whātalo whātur suafo Yesu. Vi ia le ali. Ia whātai le alofa o le atua ua. Tātou toi au lia mai le nei. Aso ilo na alofa malo na ngalelei. Ma lo lava. Whātalo fo I sesi o mwhaio na asia si mai. Ngai mai se foi o. Le foi tātou te mafuta male. Tō whai atu uu. Ia. Mai se foi o whaiva. Ka lepo. Mai se foi la tau mai le au waa. Vi ia lava Yesu. Whātalo whātu suafo Yesu. Esel mana ia pe a tātou o mai nei le whale o le atua. Wa ta pena uma tātou. Le ngata ina. Ta pena atu lau whai pese I vi inga o le atua. A tātou fo I lea e o mai e tāpuai. O le tā ua ia o lo sau wa ta pena oe. Pei foi ona o whai atu I le vai ason te anei. I le a mata ina mai lava o tātou se ia o ina ua sau Yesu. Amu ia tātou. Amu ia tātou o lea ua whaingo fia tātou. Wa tātou le tau o mani povi mangi maamoe mani oti. A lea ua tātou o male toto Yesu. Wa uma na saunia e lea tu al wha o le tanga mo tātou. So le tā ua lava la o le. So se taimi tātou te o mai e le whale o le atua. Ia e mautinoa. Wa e ulu I le mea sili o na paia. Le anga o le wha moe ola na tātou. Le aia se winga o tātou whai ngā lotu. Ai e foi atu le whai toa lea e te le I lua whailoa I le leima Yesu. E ngau lau pingsingi. Pe o le mea lava lea e tu upe lea tua lava I lo uloto tu wha malosi atua I le Aoalii. E le o le whale lea ngata I tātou. Lea tātou te sauni atu I le langi o ina tātou te mafuta I lava e whaavavau. E ale leo na ta pena tātou I mea uma lava. E mautinoa lava lo tātou o I le langi. Me lale e se le tā ua, pe I o le whengenga tuai e whaatasia na ulu le whai taulanga, I le tausanga. E tau mai nā, a e alu I luma o le atua, ke le alu mangi maungasu, te le alu ma avatu lau whanau. Wa tātou te tutu, taito atasi I luma o le na fua whamasina o le atua. Ma tau tātou mea na whai pe na mānaia, pe le I mānaia. So o lo ulu lai le mea sili na paia. Na o oe ama Yesu. Po le ale pisa mai o le siva enga iau talane. E te iloa lava e o el taimi e te. Entai e le o whaatasi umatatou. E le tau o ina fo I le whainga o le vi inga. Vi ia le ali. O le tusi pa ia e kai de ai tātou. Ia leo tātou malama I le whale whatafa. Ia Yesu e te ulu mai. O oe le tangata whaamamaina. Sa uni la lau taulanga I le atua. E iloa mai tātou e le atua I le toto Yesu.
Langa o Yesu na ulu malona toto. Toto fo ila na iloa mai e tātou e Yesu. A e ulu atula le mea silona pa ia e iloa mai ele atua o e le toto le tamai mamue. Na fai mai le e feso le tātou tusina le neita e au. O e ua faa mau faa ilonga ina ele anganga pa ia. A iloa mai la tātou ele atua i le toto lo nalo. Oka e talia lau vi inga. A iloa mai o e le aise toto. Ia e le talia fo ia tātou vi inga. Vi ia le atua la tātou talo. Whaftai tele lava tamā. O oe ou le mana. O oe ou le pule. O oe ou mea malava. O oe ou i mātou. O oe fo ia ona le upu. Na e whaailoa i lo uloto ma lo umawhauwhau ma lo utangata atoa la wafionga. Ina ia whapena o na launga ina ia i mātou malava le nei tae au. Ina ia tapena ina i mātou. Ma whaasaunia i mātou. Ina ia mawhaio na mātou wola manu malo. Ina ia o mātou mauti noa ailo mātou manu malo. Wawa e whetalai. O le manu malo. Ena nofo whaatasi. Mai Yesu. I le ola e whaavavau. O lo mātou whaamoe moe fo i lea. Le aise winga. Mātou te tauti ngā i lalo nei. Ai o i le aso e te afio mai ai e si itia le au pa ia. Ai misi mātou. Mātou te mana na o mātou te fia o malava o mātou a inga ma mātou whanau. Ina i o mātou oli whaatasim o i le ola e whaavavau. Whaatai Yesu i lau upu. E la pata ina i pea i mātou. Ia vi ia o Yesu. Amene. Whatalo whatu fo i le sunga ia tau ili ili. Pea le tate mawhutaina. Sunga ia tau ili ili nei tae au. Sunga le ali whamasino. Ia maua fo i le avanoa tātou te mawhutai. Ia o wō lava le tala le lei. Po le whanau a Yesu. So la lau tusi i le e peru e wha. E peru e wha. A olona mata, a olona fuai upo e se fulu. Se e wha ngata i le. Fai upo e se fulu ma le ono. E te le a tātou tusi whai tau. Ia. Ngai me pa o mai. Kokolinga mes. Ja, e feso e fa, foi o pesfulu a ngai sfulu ma leono. Ia le ali. Ole, vastai le atua e confirm lava i le finangalo le atua mo tātou le LEM. Ono le tusi le alea sa whailo fo i le atua le tamai. Ea fo ine e whai eile a onga a whai fe au ia iulai. Ia, au o fia ina ua toe au mai lava e le atua. E whailo ai i o le finangalo lava lea o le atua po lana fe au lea mo le LEM. E le ngata i whai fe au. E ave ese rol kau kalinga lea ele umalau pa o. Ia nga eva ai. Amen. Lea lawa seki. Ia lea. Ia na wasau fo ilales na ufo i mai Samoa. Ia ma ua launga fo ile sunga whawhea ngai ngai atupe. O lana tusi fo i lea. Na o whawhetaia ia i lea li. O ie i loa ai, o ola pele upo le atua lea na au mai le LEM.
Ia su mai fo ile sungal fa fe nga mai Samoa. O lana message fo ile e fa autu lava ile tatou tusi ile. Ia te iloa fo ia fa solo mai lava tatou fai fe autal e tali tonu lava fo ia e se le ta ole vane lava ole fe aulia ina ia matua iloa lava wa ngoto ma o yo tatou loto. So le autu la ole tusi ile. Na le autu ole tusi ile ole Efeso e fa na fa pe unity in the body of Christ. Ole unity in the body of Christ ina ia ole no nga fa Samoa. E te tau ona ngā tasitasi tino keriso. Ia ili tala fo ile masane i tātou. United we stand. Divided we fall. So se inga fo ila ele mawhai ona te tū whātasi. Talo whai e matua e collapse. Whape nā fo ila le lotu. Le tino whaale anganga o keriso. A le mawhai fo ona te tū whātasi. E whiua e tau wati ai. E pio a. So le autu la mo tātou nei aso. E umia le autu. Ia le se o lau autu e whapea. Ia fausia lo tangata whaale anganga. Ia fausia lo tangata whaale anganga. Fausia whapefea. Ole upu, ile tusi lava lea. E o whaatasi lava le upu le atua. Po le, the word. Ma le alofa. No whapea lea, whaavae lo wola i le upu. Ai whau o i le alofa. Whaavae tātou le upu. Ai whau i le alofa. Le tio fai mai ia, le tio fai tala le apostolo le o Paulo. Fai mai. E tusa ma le alofa o le atua na foa ina mai ia te au. Pei o se autua tu funga e poto. Na o tuu le whaavae. O le tasi foi o loo atiae. A ia taitu atasi ma whae tete. Pe whape feo na atiae. So, le tusi lava le antatou fai tauai. Fai mai fai upa esfulma le tolu. Se ia... Nhai. Nhai. Se ia tātou o atu o i tātou umalava ma le lokto ngatasi i le fatu atua. Ma le iloa le leo le alo o le atua. Ina ia fai matangata matua. Ia o i le fua o le ua matua. E tatau ma le tumu o keriso. Si tu e amata mai lale. Fai pasfulu. O le na fio ifo o ia lava lea na fio ai. I lunga o langi umalava. Ina ia fatu muina e ia o mea uma. O lo fatu tau ia Yesu. Ina wasau la Yesu. Famela fai pasfulu tasi. Na ia tu ina mai fo inisi e fai ma apostolo. O isi fo ia fai ma perfeta. O isi fo ia fola le tala le lei. O isi fo ia fai ma leo leo. A toa ma o au. So o mea alofa la ia wa tu ina mai e Yesu i lana e kalesia. O le faa moe moe ina ia faa ato atoa le au pa ia. Ina ia faa ato atoa tātou. Nala fe mai fai upu nai e sfulma le lua. Ina ia faa ato atoa ai le au pa ia. La tau te fai ai le ngaluenga au auna. Ia ti na e ai le tino o keriso. E iai le laina lea tau su e atu fai ole fai upula suru lima fai mai. A ia mio fa maoni i le alofa. Ia tutupu i tātou ia te ia i mea uma o le ulu lava ia o ia foi o keriso. Tu
usa ile tusi palangi foi upule na sfuluma le lima fa pe a ia mio fa maoni ile alofa ole up fa maoni na ia ina ole truth fai mai a ia mio fa maoni ile alofa ia tutupu itato ia te ia I mea uma ole ulu lava ia o ia foi o kariso Pela na o quote atunga le talale a Paulo ia fau faetete. Langa ale faetete tatou o na fau. E fai ngofia na malepe. Pe foi la lea. E taua ia o lo tau tangata le upu ale atua. Tau ile alofa. O me alofa fo ia wa au mai ele atua ia tatou e atia ele tino kariso. Ele on tama I me alofa. Aya eva aila ele korinito na esfulu malelua. Mua korinito a fai mata upa esfulu malelua. Na e lau mai ai me alofa. O me alofa e tuuina ele tino kariso. Ina ia faa mafana ele tino. Ele oni me alofa tatou te siou ofai. Poni me alofa tatou te fia I loai. Ai o me alofa e fausia ai le tino kariso. Fai mai ina ia tatou faia ai le ngaluenga a au. So o me alofa la ia wa au mai ia te au. A vatu ia te oe. Po o la lava le me alofa wa a vatu ele atua ia te oe. E te ngalue ina ai mafsosoani le tino keriso. Fa au na. So al mafua anga fo ila lea e te fiwa ia e fause mea te vai atu ele o tu lai mai. Langa e te whaia ilo malosi. E te whaia ilo poto. Ai e whaia nei le alofa. O le loto wha au na na. Langa le mea na sau wa Yesu o ia o le alofa. Fai mai Yesu o tele I sau e au na mai tangata. Aina o sau o te au na atu. E ui lava o Yesu o le tupu. O Yesu o le atua. Aina sau fa au na. So o le taua fo ilai le tino kariso. Ina ia tatou au na ina le tino kariso. Au na fa au na. Famela fa pas full tolu. Se ia tatou o atu I tatou umalava ma le loto ngatasi I le fatu atua ma le iloa le lei o le alo o le atua. Fai mai se ia tatou o uma atu lava. Sa uma fau o ia tai muti. Nanga e fia fai atu na ia ufata ita ingala iti lea e whenga tāna fat. A sau tai muti e lei tele tai muti e le leila na act. Lua manu vai. O leo te tala no atu. O lea, fai umalkala unga ko akao whaakase I lalo. O lea te tala no atu, pe whea o na whau le tino keriso. Ina ia malosi le tino keriso. Ina ia pa ia le tino keriso. Ai fai upula nas fultolu fai mai, se ia tātou wo o uma atu lava, ma le loto ngatasi, I le fatu atua, ma le iloa le leo le alo o le atua. O le finangalo o le atua, po le tātou tusi le ma le mana o le apostolo, e le mana o e o le afa lea, ai ngongofo le si afa. O oe lava ia mau, o le a tātou le o fatasi ai. Ai o le mana o le apostolo, ma le atua. Tātou uma na vala a wina I wha o le tanga. O le mana o le atua. Ia tātou wo o whaatasi uma. I le whaatua tua. Ma le iloa le leo kariso. O le mafua anga fo ila le tosonga tā I le tino kariso. E alu le si afa.
ai whapio le si afa. Ai ole mana ole atua e whau umai tūtino. Ina ia, whatasi. So ole vave fo ila leo le ngaluenga le atua. Ole fia fo ila leo le atua. Pe ava ai mai lona tino. E ngalu lue whatasi. E o whatasi. Whai mai ina ia lātou. Ina ia tātou wo o atu I tātou umalava. Ma le loto ngatasi I le whatuatua. Ele mana o mia lan tangata le whatuatua. O le whatuatua e te iloa le le iai kariso. E ese ale iloa I. Ese alo iloa I le lua mafutanga ma Yesu. So le mele masanya na utala no atuai. O le mea o le relationship ma le atua. O te whaawinga I ai le upu le whatuatua. O le whatuatua. O le lua mafutanga whaatasi ma le atua. Mena whai mai tala tu spai ale ai se whatuatua. E le fia mai le atua. E le fia le atua le lua whai ngā wō. E le fia le atua le lua mafutanga. E le fia le atua. Ia oe mau pe a whai. E le ai so whatuatua. O le whatuatua la. E te iloa le iai le atua. E te iloa ai la le mea le watupu. Ia oe. E te iloa ai le mea le wafale tonu. Pei la o le tino. Ia o au le o whawhetai. Mea le ta o le tino. Lela la unga mai le tala tu spaia. E ui lava na, e tasi le tino. A e lasio nei tu tino. Ia vai. Au le lei o le tino le a. O a le tele fo i o nei tu tino. So, o le mana o ngā la o le tino le, e te tau na ngā luhe whaatasi tu tino tai. Ina ia meet le need o whaafetai. A le anga mata o whaafetai. E tu wai fo ilana savali. A pi o le vai o whaafetai. E tu wai fo ilana savali. A mutu le lima o whaafetai. Ele ato atoa lona fia. Ele ato atoa lana mea e whai eisea. Ele o ato atoa na I tu tino. Ai whaafetai I le atua. O le ato atoa I tu tino whaafetai. So le mea fo ila lea tātou te whaafetai ai tātou uma. Ai te iloa. Solo mua I tangata au le lei, ma tangata tutua, ma tangata e ato atoa le maalosi. Ona whaianga I mea le atua. Ese so tātou ova ai I whaife au fo I le ni vai. Le oso I lunga lau, ai la unga mai. Oka, tua luia ia tātou. O tātou le whai vai. Ai fiu e tau toso I whale sā, ala e whaapo ululu I whale. Vi ia le ali. Whai mai la tala tu spaia. O Yesu le ulu soso mai ale. Me ke wa alu ilalo e koe sau. Ia, mai fai pas fulu fale la through atu pe. Ina ia le to e tamani ni I tātou. O loo felafua ina e pei o peau. Ma fe avea ina I matangi umalava o mata upu I le pepelo tangata I tonga fiti leanga. Ua saunia e fase ai. Ia mio fa maoni I le alofa. Ia tutupu I tātou uma ia te ia. I mea umalava. O le mana ole atua. Ia tātou lelei I mea umalava. Ia tātou tutupu I mea umalava. Pena o whai atu la te whataitai lea. Ana mutu nei le lima o whawhetai. E lei lona lima I mea umalava. Le whai mai, ia tātou tutupu I mea umalava. O lesi, le tō anga ia I le lotu, mana ia. Ai o le kalapelo ia. O lesi, e le leile vivi, a le whaamawalunga ia. O atu a I ngā vai ngā uma, le mana o le atua ia matua I whasiotia. Le lawe mai tala tu spa ia, ia tātou tutupu,
I mea uma lava. So le fina ngalo la leo le atua e siake I lava oia. Siake au. Po le ale mea le tosonga taia. Langai mawhaia na e tele vava I lesi mea. Ai te tele ngese atu I lesi mea masalo po lo ai Masalo e tele lei lesi mea ale ai ia matua Ai fai mai ina ia tatou tutupu I mea uma lava. Fai mai lea. O Yesu le ulu. O le ulu lava ia. O ia foi o keriso. E mai ia te ia o na tupu o le tino uma lava. O lo o fata tawina mawhaia. Fata ngata inga. O Yesu la le ulu. E mai ia te ia o na tupu le tino uma. E le mawhaina ola whawhetai. Pe a leise ulu. Wa eva ai lai se tino e leise ulu. E ke fefe ai. So e le ai lo se ulu. O ti ato o le tino. Le ala fata ita ingare na la tule o tai lalo. Ia na ula unga tule le meta o le tino whale anganga. Po le tino keriso. A tipila le limo whawhetai. E mawhaiana ola. A ele mawhaina ola whawhetai. E au noa ma le ulu. Ia vi ia Yesu. Ma aloa whawhetai. Ia la whawhetai lalo o tau malama le mele tau mwhai atu. Vi ia Yesu. E tasi le tino. Ai te le lava ona I tu tino. Oi le ai tu mai la pei. Lele uma. O le atua la e tupu ai tātou. Whai mai. O loo whaata tauina ma whaaso oina. I ua uma lava. E fesoa soani I ai. O le tino la leo whawhetai. Whai mai. O loo whaata tauina I mea uma. O na winga wa tuu e le atua le lima. I le mea te taua na tuu wai. Wa tuu e le atua le vai. I le mea te taua na tuu wai. Whai mai la ia. Ua whaaso o ina I ua. O le upu ua na ina. O le joint. Whai mai ua connect. O le joint la lea. Uma whai ena whaso o tai lesi tu tino. I lesi tu tino. Ina ia mawhai. Ona whaso soani lesi tu tino. I lesi tu tino. Ale ai la se joint leo whawhetai. Ai mai, ese foi ko ai ngā joint. Ese falling o le joint lea. Ese falling o le joint lai lalo. Ese falling o le joint lea. Ale ai la se joint lea. Tangotai e valu lau lima. Ale ai la se joint lea. E le mawhai e le lima lea. Ona whesoa soani mai le lima lea. Ia puno ulalo e valu lau vai. Va ai la. Lea mana o mai le vai le whesoa soani. A lea uma whai ona a apa atu le lima le vai. Because of the joint. Ia se wha stroke la fo ingali. Si wha malo la lo lima makua maloa wale malo. Ia. A ola na stroke pe malo le lima o whawhetai. E fiu lava le vai le mana o atu le sosoani a le lima lea. Ai wale mawhai ai sea. Wa mai le lima. Wa stroke le lima. A o fo ilana e stroke ma pi olo ngutu po olo fufonga seitulo. Wale le lenga lamu lau mea ai. Wale mawhai fo ilana tali le ni o le manava. So e a whaina lo la seitu tino e tasi. Wa whainga tā lava ele tino atoa. O na maua le sosoani lea ai sea. Leanga wa mai le si tu tino. Ia whawhetai, lava whawhetai. So le atala le tau mawhai atu. So amu ia la tātou nei. Le ato atoa tātou tu tino. So le mea la lea. Tau si le leilau tino. So ia ke ko angai ai ulu pua aso. So ia te inu kouk. E ta tau o na
i loa le tino lea, tausia. Langa ole mea e alu i tutonu ole manava, ole mea na e maa i le tino. E fua lava lau ato atoa ma lau malo si le mea lai tu ile ngutu. A se la le mea tu ile ngutu, wa mai fo ile tino. So tato uma fo i pole wha malo si lea mo le luka aftaina o lau tino lea. Ia, whaisinga exercise. To anga e aile supo. To anga e inu le vai. Whai masa vali. Au ole moe umi. E mai e le tua. Vi ia le ali. So a whai lai te to anga e te alu te exercise o nei te alo whai lau tino. Whawhewhea la le tino whaalea nganga. Lea la tato au tūla nei te au whapea. Ia whausia lau tangata whaalea nganga. Lea la lau whamalosi atu i le tangata whaalea nganga po o itu tino keriso. E mawhai ana whai au na o au ma itu tino o keriso. O au o le itu tino o keriso. A o fo i la o tau mai o le itu tino keriso. I o le tino te lele o keriso. Ai mawhaia e lo tino lea o na whaafia la o keriso. Whaia au ma tino keriso. O Yesu lo ulu. O Yesu o te ola ai. E le tatau fo i la na amio valea u vae mau ulima mau mata. Tilo i mea lea o ngā. Tau tala i mea lea o ngā. I tatu ia ai mai. E le tatau na o wola whapea. Langa o au o le tino keriso. A o wola mata ngā la ma o wola le popoi. Ma o wola whamaualunga. E ti ngā le ulu. E ti ngā le ulu. Langa e mai le ulu o na ola. E mai le ulu o na tupu au. A le whai la Yesu ma o tupu. A le whai Yesu ma o ulu. O se tino matanga lo tino. Ai a whai Yesu ma o ulu. O se tino malolo ina lo tino. O se tino oli lo tino. Se tino fia. Se tino malosi. Le tino whale anganga. E le give up ngō fie. E le whaalongolongo ti ngā. E le tu ina tu inisi le leanga. E le whaamawalunga. Whai mai. E mai at whaipasfuluono. E mai at te ia na tupo le tino umalava. O loo whaatatau ina ma whaaso o ina i ua umalava. E fe soani i ai. So, ole ua la lea po le joint lea. Le tau mai ele tusi lea. O la nangaluenga lea fai, ole fe soani. O la ngaluenga fe soani lea, e fai ona ole alofa. So, o te fai ngoa ina la joint ia, ole alofa. Fai mai e tusa malenga luenga i le fua o i tu tino taitasi. Ia iu ina ati na e aile tino. E ia i ate ia lava. I le alofa. E ala na mo o mia tiontia awana i mai. Awa e mai lo le tionti lea. Wale mawhai o na ngai o i le lima. Wale mawhai o na alofa mai lesi i tu tino. I lesi i tu tino. E mai lo le tion, wale mawhai o na ngalua le lima, e tusa ma le mea na wala awa i le atua. E mai lo fo i le tion to le vai, wale mawhai na whao ngā ina le vai, e tusa ma le mea na wala awina i le atua. A o tala noa atua whaape, a whai o oe o le vai, o oe o le lima, o oe o le isu. E iai lo se me mai e le vau oe ma le atua, le vau oe ma lo ulu. Ua whainga tā fo i ona efeso soani, i le tino ao keriso. Whai mai ia i uai ina ia ti na ele tino, e ia lava ia te ia lava, i le alofa.
E te malama loa i le vale o oe ma le atua. I le lua mafutanga le lei ma le atua. Ma e ola wha mamaina, e ola wha pa ia ina i le alofa, whai mai. E ati na e lava i le tino ia. Vi ia le ali. E ati na e lava i le tino ia. Ai sea, langa lai ai le alofa. Lai malolo ina, le tino. E le tau whai atu. Se ia lo whanga ia pai. Le ala o tātou o mai nei o tātou umo le tino kariso. O oe o le vae, o au o le lima. O oe o le isu. A tātou tutu whaatasi nei la o tātou o le tino kariso. Tofu a tātou ma le ngaluenga. Ua tu umai e le atua peila le whame o isi o apostolo. Ya. Le o meia le tala noa i senga o fai fe aua o isi perfeta. O isi o fai evangelia. O isi o fai aonga. Ia le tala noa atuai ia le fai fe aule. Vai ason te anei. O isi o le leo maamoe. Ia tato i lo foi fape o le leo maamoe o se ngaluenga pito sili lena maulalo i e pero. Le tio fai mai manei o le atale o le lima o le feangainga. Le anga a le fai feangainga le leo maamoe ma Yesu. Ia e ifir maamoe. Le kausi maamoe loa. Ai maamoe. Ia ale ai maamoe le whaalong kakao maamoe. Tausi le maamoe. Ai whaalonga tā le maamoe. Kakala loa le mama le whai au. Kia ai. Ai whasi le maamoe. Me le maasani hana tātou tala no ai. Lore tā ua i olo walofa i le atua ma whailo wala au ina le whea ngainga. Po le alo whaalonga atua. Wa vela mai o talinga il falonga tale maamoe. Fai mai tala le afionga le atua gi. Fai mai Yesu. Unei avai. Na wa sau foi la Yesu. El concern o Yesu i maamoe. Ai malatua o Yesu o mea malava. Ai sau Yesu fai mai o le fai tuto au maamoe. O le leo maamoe. Fai mai fo Yesu leo maamoe le lei. Fai mai Yesu ya Peteru. Pe sili mai lo walofa ya te au. Na ilo o la tau nei. Ma la ia sili na Langa fo i lewa o finangalo Yesu o Peteru e fai matai o le auso. A le sili la le alofa o le tai i a Yesu. Ia, ta lo fai. Ia la tau umale muli mai. So le ta ua fo i la lea. Lea, i fai se au. Ma tau umanei. E mo o mia lava le ausia e mātou. Le levo le alofa e mana o le atua e alofa e fai te au. E le alofa ona o se tau iai. E le alofa, e le whape alofa ona olona tofi. Ai alofa ona o Yesu. Fai mai Yesu. Peteru e te alofa mai a te au. Mai Peteru wa e sila fia lava. Fai mai Yesu ia. Fafanga maamoe. Ia tu e fesili fo Yesu Peteru e te alofa mai atea. Mai ia Peteru ia mai Yesu ia leo a maamoe. Ia tu e fesili fatolu loa. Ita lo Peteru. So e ta mai il fesili so o Yesu. E ilo le leia Yesu Peteru ele la titi la unga luenga le la alwe fai o tausi o maamoe. Langa iloa le leia Yesu. Le tele o maamoe tomu mumu. Ti ngana fafanga. Ai tomu mumu ala tau. Melana na ita i Peteru silso o Yesu. Ai mai a Yesu fafanga o maamoe. So o le loto fale o leo maamoe la lea e au mai e Yesu. Iana auna e leo ai maamoe ina ia fa ato le maamoe ina ia fa pa ia le maamoe o le mele se lava le ta ua lava ia te au fa wile alofa ia awa fo ila o Yesu o le alofa
o Yesu o le upu. Yes, o le upu fo ia fau ai tātou, o le mānaia ia, fau i le alofa. Langa fo i nei, e le taimi fo i le aua, la e sa o la upu e fai atu. A o le upu fo i alanga e koe kalepea i lalo. Ai alu atu nei, le upu i le alofa. Po o le ale malosi le upu, ai a faina a vatu i le alofa. E tupu le mamoe, e whapa ia ina le mamoe. Fai mai ina ia, ati ina ae le tino e ia, i ate ia lava, i le alofa. A whaapea la o le nei potopatonga uma lava e kuali fai le mea leo le alofa. Wow. E fau o le alofa, e fau ke va ai atu ai le tatou tino, e tupu. E tupu lava le tino ke riso, langa e alo lofa uma tangata. A e va ai atu i lesi o vai vai, tatalo ia i le alofa, po o le ale me sasi e lo uso. Alofa pea. E iei la tano i mea o alofa, iei alofa ia ta umai le creek. Alofa e wha. Leo te fia wha maalosi atua ia tātou. O le alofa mua mua. Langa e Eros. Fai mai o le alofa i le vā o le tane ma le ava. La ea tangia mai le pese a Solomona. Tasi le nā alofa, o le vā i le tane, ma le ava. O le si alofa, o le stoke love. Ia le pronouncing aku ngā langa upu creek. O le winga o le alofa le nā, o le alofa i le vā o mātua ma whānau. Nā lai tau mai le Roma lona fai upes fulu lua, fai upes fulu, fai mai, ia fe faa pele pele a i le fe alofani o uso. Ia tau solo mua o na ava le tasi i le tasi. Ia ofia ni runga alii, wa malepe so o la ngā alofa. Eva ai atu loa, wa maistoi ina, wa iloa mai a Yesu wa ele alofa. Po wa mai fo se tina e iloa mai awa ele alofa. E ke alufua e whailanga mea ai, a alau kakalo, kua inga uma. E whesilingi ai fo i tātou nei, ta mama tina, o e wha mahoni le alofa langa, le alofa i le vāo ta mama tina. Ia iei fo le alofa wha le uso. Man, ia le alofa wha le uso, fai mai. Ia fe wha pele pele ai i le fe alofani o uso. Ia tau solo mua o na ava o le tasi. Ma nai ai o se siblings, ma ngai o se mafutanga wha apea. Ai malama i mea ia. Wa fo o le si uso se ale mea e le tutu sa uma uso. Ai a whaia iei se uso i a te ia le melo le wha pele pele. Always sa mo tangata ulu matua, lau keilo, al koe ngā lofa lea, langa wo iai fo. Meo tamai tilaiti, peye, e tau talaiti. E lei se turo, peye ngutu oso, pau ale mea, ia mawasana mea ai alu loa, ia ko asaua, ia siru matua lea, faile mea ai matausi. E mana o mia la e le ulu matua lea po se, pe le ulu matua fo, ia se tasi o le whanau, na te whaia le mata whai oi lea, e wha pele pele. O ngosai. A wae ke le wha pele pele loa, ka apelo le auso. A iai la se si o tātou na te mauala le alofa le wha le uso, wha pele pele. Ti ngang kau kalai kiki, ki nganga o ngā mai, ki nganga moe le whaesanga whiau. Whai mai, ia tau solo mua o na awa lesi i le tasi. Ma nai e fo isi au uso e whapena. Awa lesi i lesi. Po le alo whalongo atu te sao. Awa pea. Whai oe ma le tā ofirfi le mu o le ainga. Langa so se au uso a ia e ia le taime le o tele mai ele leo lesi. A ia istangata whapena na te tau solo mua na tā ofi o le tasi. Oka, mana ia.
E ole se alofa. Le ole filio. Upu elengi. Ole brotherly love po le friendship. Ole alofa I le va ole friendship. Le va ole wo. Tai pe o ta vita mai o nā tana. Le alofa le nā mau le nā foi fai ngā wo. Fa maoni o nā tana. Ilo nā alofa le la va. Malona wo le o ta vita. Ale alofa lo na fa. Aka pe love. A fa matalaina. Ole unconditional love. Ole alofa fa ale atua. Ole alofa fa ale atua la alia. Ele iso na tua oi. So ole taua la. Po le a lava le alofa le na lau watu. I vao mafutanga. Ai ale ya tātou. Le alofa le fa ale atua. Po le alofa le iso na tua oi. E iai ale taimi e ifi e ulungali. E iai ale taimi e salalau ai siblings. A tātou umale fa alongo mai. Ai a faina e te maua le alofa le fa ale atua. Le unconditional love. E te le alofa ona au lelei. E te le alofa ona maua mai e sau tupe. E te le alofa ona e te lua ainga. Ai ia e alofa iai ona o Yesu. Wa ia tuuina le alofa fa ale atua le ia te oe. Po ole lava le whaingata. Fai mai ole alofa le se tua oi alu wakua suki. Alu wakua po le atu ai ngā whapita uri lai tu mai. E alu watu ale alofa le through ai. So a tātou mawalai le alofa lea. Wa tātou watina e ina le tino keriso. E tupu mamalosi. Langa lea na o ya le tātou le whaalinga. Na e tau mai le whaalinga. Na o wafo lava ina ua. O le tāua i o le alofa. Te leo tātou tuse. Mantua fo i le na ufai atu le tātou tala noi me alofa. Mua mual kon nito. Alunam tā upue sfuluma le lua. Na iai me alofa na ua tufa i le tino. Whamei o isi e tau tala inga ngana. O isi e me alofa o perifitanga. O isi e tu iele me alofa e na te iloa i whaamasino anganga. O isi o me alofa e whaamalolo mai. O le tele i o me alofa ia. Wa au mai e le atua i le tino keriso. Ina ia fausia i le tino keriso. Ai a ele e whaia na i le alofa. E mau. Pei lea o te whaataua ai, le whau o tātou, pe whau lau tangata whaaleanganga, i le alofa. Vi ia le ali, whaavai le upu, ai whau le alofa. Langai mawhai ana whaavai tātou le upu o tātou i loa Yesu, ai a le whaetete na whau tātou, e kupu mai. E tupu ai ai le ila. E loto le whaamangalo. Ai a fai o oe maa o stangata e tumu i le alofa. O le fai ngō fie ia na e ola. O le fai ngō fie ia na e au na. E te le give up. Ina ua uma nei lana lau mai ia me alofa ia le mta upa sfulu lua. Saula mta upa sfulu tolu fai mai. A fai au te tautala inga ngana tangata a toa ma angelu a ele aisa ua alofa. Ua avea au ma apa me mea ta alili. Po se sume palo tangitangi. Va ai lai le matautia o le mea alofa leo tau tala inga ngana. Ai fai mai, a le ai se alofa. Ua avea uma apa me mea ta alili. Po se sume palo tangitangi. Le ai se winga. Ele anoa. Ele winga. Na ona ta tangitangi. Ai le momo i se loto. Kai pei al pianga fo le kama e kfalonga ko e sal mela e oso iai. Ele oso ai se fia nga alika. Mel sume palo tangi. Ai a tama ngai le tune fo ile male nganga o Yesu so le ele isaul pese. Awa e kangi ile le o Yesu
Pamel fai upelua. A fai foi o ia te au ona perfetane. Fai le mta utio ngā mea alofa. Perfetane. Ma le ilo me lilo uma. O kase makaukia. Ma le poto uma lava. A fai foi o ia te au le whaatua tua uma e ave ese ai maunga. Wow. Felte te le ma le mata utio le tātou whao ngā ina. O le upu le atua le whao ngā i tātou. Ai ale ai se o alofa o te le au ngā lava. Fai mai e le au ngā lo tangata iai me alofa. Ai le ai se alofa o te le au ngā. A fai foi o te tufa ina umea umai whanga e matitiva. A fai foi o te tu ina tula utino ina ia sunu ina. Ai le ai se o alofa. E le ai lava sona au ngā ia tea. O a umea le leina fai. Na o whawhanga e matitiva. Ai ale ai se alofa. E le au ngā ia mea na o avatu. Ma e le ai se au ngā o mea na ia tea. O lona winga la a fai na o fai mea uma ia le alofa. Oka. E au ngā mea ia tea. E to e tau i maila o wanga le lei. E to e tau i maila o alofa. Le wa o ngā. Langa o le tangata alofa. Fai mai lo le alofa le fa le atua. Unconditional love. Fai mai. E ono sa i le alofa. Amen. Le ai asiso tātou e. Iai mea ti ngā ai. Ai ati oe le alofa le fa le atua. Fai mai e ono sa i le alofa. E anga malu. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le whawheteina, e le a mio matanga, e le sa ilia ia na lava mea. E le whaitaita ngō fie, le alofa lea e le isona tua oi. E le tu inisi le leanga, e le fia i le a mio leanga, ai fia i le whaamaoni. E ufi i mea uma, e tali tonu i mea uma, e whaamoe i mea uma. E ono sai mea uma. E le uma le alofa. Le alofa wha le atua. E le uma. A wai wha alongo i sesu foi mai ia. Ua uma fo ilo walofa. E uma le ma alosi o le tino. Me le ta ua i le whau o le tangata le tutonu. Le whau o le ta mafutanga ma Yesu. Te ilo e a whai o aso uma lava e te whatua tua i le lua mafutanga lea ma Yesu. Ma e iloa le Yesu. E le whate ia tātou i mea ti ngā o le olanga. Po le a le whawhita u le whaasanga atu ia te oe. Langa le te lua whaasanga i ma le alofa o alofa. O lona e suafa o alofa. E le umai lala o alofa. E mo ia e te langona le ti ngā i se taimi. E te langona ti ngā e pefe me, koe kūfo i lunga. Toi tūfo i lunga, never give up. E te toi tūfo i lunga. E whaisea, e tele o vaai le whaafitauli. E tele o vaai le tangata lea. A lai te vaai le ulu. Lai te vaai ia Yesu. Langa o lo ulu lea, le whaangai o ia oe. Lea e te poto i te alofa. Fai mai, e le uma le alofa, a e peini perefitanga, e wha lea o ngā ina ia, peni ngana, e mawai ia, po le poto, e wha lea o ngā ina lea, le winga fai upu lea, e le taime, e se wha o ngā lau me alofa o le perefitanga, e fo le taime umai, tau ke olo i le langi, ia uma loa fo i ngā me alofa langa, o le au mai lalo nei, e whau ai tātou ina ia ato tātou, tau te olo le langi le to e wha o ngā ina, o le alofa, e wha atino ai le langi langa, le fio le langi le alofa. So i la taime le wha o ngā ila me alofa, o au fo i petasi le masina o tu atu i, e wha o ngā atu la me alofa, wha o ngā atu la uvala awina, o le alofa, e wha o ngā i taimi uma, e wha o ngā whamai le uma le alofa. E ke alofa i lau whalwhainga luenga. E te alofa i lau to'olua. So se mea tātou te iai.
e mo o mia lava e tātou le alofa. So ese le tāua, so o la u whaamalosi le po la ua ungani le au li tātou uma, ia fusia tātou i le alofa. Ia ati na aina i le tino e ia te ia lava. E tupu lava le tino keriso, e ia i le alofa. Langa fo e le whaingata ona e a apatu i lesi. Po la le tumu o kako mafau fau tātou te iloa i le upo le atua. Ai a le ai se alofa ia tātou e momo ilo loto pa eva ai atu i le umana o miel sosoani. Le mawhai ona e apatu. So le tāua la le a inga o le atua ia fusia i tātou i le alofa i le tau whaatonu ai oe. E te langona lava mai te tonu ia te oe. Le mea i te tauna whai. Ya, ma le tusi muli le la whai tau i nātu. Ia na ua latu ai le i lalo. Ia Yesu. Whai mai whaalinga na e lua. Whai mua e o le 5. Ia e tusi le angelu le ekalesia o i Efeso. O mea nei ua whai mai ai le uu i fetu e fitu. I lona 5. Tau matau. O le savali i tutonu o tu ngala me pa auro e fitu. Ua o iloa iau ngā luenga, ma lou tinga, ma lou ono sai. Ina ua e le lavatia i e ua leanga. Ua e tofo foi i e ua whai mai. O a po se tolo i lātou, ai lea i lava. Ua e iloa foi o tangata pepelo i lātou. O le tusi lea, po le whaalinga na iloa e Ioane, i le moto o pātamo. Na whaali mai ia Ioane whaalinga o keriso. Na whaailoa mai lai through the angels. E alu e tau atu e kalesia ia e fitu. O lai te tonu o Asia. Lea lau au mai le tusi le ia Efeso. O lea fo i lau te lau ngā atu le tusi le o Efeso. Na tātou wa aile iai. Lea na la pataina lava e Paulo Efeso. I le alofa. So, o le upu fo i la le atua mo tātou, e ahead. E la unga pe le upu le atua mo tātou. Langa fo i le nuu leo Efeso, o le nuu milionea, o le nuu e maua mea. E iai la taimi fo i la lea, e ngalo ai lea lofo tātou i le atua, pe a tele au mea. Pe a whaamanuia le atua ia tātou. Le la e la pata ina i lava e Paulo Efeso. Ina ia ngā tasi le alofa. Ia iloa e lesi alu i lalo e au mai tangata mau lalo. Ia fetu faa i lo latou mea e maua. Anga le lei lesi. Le la wo o fo ile na wa i le apostolo Ioane. Lea lau au mai ele fe au lea. Fai mai e tusi le angelu. Ale kalesia o i Efeso. Tusi le fai fe au. O mea nei, ua fai mai ai, le uu i fetu. Ma ngai ai a. Fai mai, o le mea lea le ua fai atu ai le uu i fetu. O ka se ma ngai o se loku. Ai uu e Yesu langa fai fe au. Ma fai mai malesi laina lale. Fai mai ole uu i fetu i lona 5 tau matau. Ole savali i totonu o tu ngala me pa auro e fitu. Ma naya yo se lotu. Ai fe savali ia Yesu. So na ufafetai lava hi le atua. Amu ia tātou. Amu ia. Awa se ale winga e whai e tātou lotu. Ai leo savali ai le atua. Ma na ia le na tala noa toi fai se au ia tupe. I le whaalinga na au mai a te au. Ai le i whai ana se tātou lotu. Lai whai le fellowshipi. Alau te no fwai le si pōma o te talo.
Ai na o wi loa le malama a mata tu I e mamawa. Na o loa le malama mamao fa pe wui. Fai mai lo mala. We pe folinga mai ele ngata I le mea lea. Pe e mamao. Man tu o tato o le malama. A fai o oe ma o le malama. O oe le te fa susulu atu le malama. Lental no ai lene. Ia masui last week. Au maile au apostolo na lato au maile tala le yo o mai atato ta watu tala le malama le upua le atua ta watu itangata alau te va ai le atal na e fai mai le leo tap mai lo tau au fai mai lupe o te mana o se lotu e vi ia ia te le yo lotu na ta ua ia ai le vi ia ia te le yo lotu lai mata te le ngo Yesu alfisili o mau ai se vi ngo Yesu o ele atua le lima o ele Yesu ilonga lima le lotu le na le fai fe aunga o savali a Yesu itaton e alan savali Yesu itaton le lotu ho lai fe ma lai fa atino au Yesu ai vi le REM te lo le ata na so se tai meu te vivi e le atua pa usau I le ata na e mai o ke fia va ai atu le atua o mi mika I la vi inga o te faa ofu le atua I le vi inga o te faa oli la lo atua I la vi inga la pea le atua al whanau ala tu nei lo watali e vatu sau mea ai ma le leila ngā mio o ka so fia kango fusi ai le manga ia se loku foi ngai ele ma wai se vi inga o Yesu fai mai tala tu spa ia Ioane ia e tusi ile kalesia I Efeso o mea nei ua fai mai ai le I fetu ilona 5 tau matau o le savali tutonu al tuunga la mepa o le lotu wa o wi loa ia ngā luenga, malou tinga, malou ono sai. A la unga kule upole atu, e siaki e lava oe, ele ngata o le ministry, a o oe, pena o fai atu. O oe o le tino keriso, a o mai I, o tātou o le tino keriso, siaki fo lava oe. Ma, wa o wi loa ia ngā luenga, malou tinga, o oe o stangata filinga, malou ono sai, o oe o stangata ono sai. Ina ua e le lavatia I e ua leanga. E te ino, lalu ingolta. E ke le fia ia mio leanga. E ke le wha popo ia lato leanga. Ua e tofo fo I e ua fai mai o apostolo I lato. A e lea I lava. Le lei ke le lau wha masingo wha leanganga. E le wha seina o Efeso. I tangata tala pipelo. Langa te malama I la upu. Ua e loa fo I o tangata pepelo I la tau. Ua e lavatia. Ua ia te oe fo I le ono sai. Ua e tautinga ona o lo ingoa. Ma nei ele ai ma se me o leanga I mea nei e tau mai Se lau pasenge le au nganga Efeso. E te lei wha vai lava. Sau loa mal tala whaanoa noa le lalo ifo. A ua o wi loa se mea ia te oe. O na ua e tu ua o lou lua ia lofa. O le nei, ia e mana tua le mea na e pa uma iai. Ma ia e salamo. Ma e whaia ulua inga luenga. A whaia le ai. O na o vave aluatu lea ia te oe. O te ave e sea lau tu unga la mepa. I le mea e tu wai, pe a fai e te le salamo. Fai mai Efeso, wa e tu ua lo lua I alofa. O le nei e manatua le mea na e pa u mai ai. Le whaul tala ina tato au tu, whau oe I le alofa o Yesu. O le lua I alofa la le tau tala ia, le tusi le a whaalinga. O le ulua I taimi na e mawai le alofa o le atua.
ele so walofa. Ele so walofa. A ole ulua itaimi na whanau wailo ua nganga ele nganga ole atua. Le ulua itaimi na fusi ya ele alofa ole atua. Le ulua itaimi na ma whaafsanga ia ma Yesu, makisi ma Yesu ya tia. La wale iloa Efeso. Na maua loa mea, tauta ua. Le leilo na whao ngaina, ngalo le mea na a mata mayai. Mea lefa metala tuspaia, awane itatou, do not despise your small beginning. Awane itatou tau whaalea ngaina, lo tatou amatanga iti. Langa olo amatanga iti, na whanau mai lea lofa o lea tua. Ia lea li. Whai mai, Efeso, ia mana tua le mea na pa mai ai. Salamo loa. Ma ia salamo, ma whai au lua i ngaluenga. Ia lea li. Ngaluenga ia lea na tau atu i. Ele Italia ele atua, langa na iloa ele atua Efeso. Wale whai a mailo na ulua i alofa ele atua. Wa whai ai longa malosi, wa whai langa e maua na tupe, wa whai, wa esele anga whai langa lai ma whai na whai. Al wha malosi mo tātou, po le ale tele o me o wha manuia mai ai le atua, awane i ngalo ia tātou le alofa na e maua mai ai mea ia. Le grace o le atua, mena wha mai tala tuspa ia. E le o ngaluenga ina ne imita se tasi. A o le wha atua tua i le alofa tu noa o le atua. Kerisiano ma le LEM. O lo amatanga le na. O le alofa o le atua. O le grace o le atua. Na amataina oe na amataina. Na whana wina. E te iloa le lei. Le taimina tu a mawai o Yesu a. Ki ngalo fia moe ke ngofo ilunga. Amen. Ki nganga whai se sisa ukala woi. Se makuai. Na o wo oil ngā mea. Mele al papati songa ile nganga pa ia male afi. Ina ua maua al papati songa le nganga pa ia male afi. Woka utatua e lunga. I'm a new person. Wato ulu ese uma vai vainga. Wa o langona o au tangata mama. Wa o mama. Po ai ala se fai sa utala sole. Makua ai aka makua noa. Vi ia le ali. O la walu lotu, o lo lotu wha mangalo, mea uma e te whai ati ngana le ina utupe, so pe ke miliongea. Langa fo e te iloa, wa e miliongea i le alofa o le atua, o oe o tangata wa alofa inga. O le tangata la wa alofa ina, o le tangata milionea le na. O le tangata maumea le na i le atua, o le tangata wa alofa ina. Pele ai la ni utupe, so le au savali pe ia au se toa. So se mea o ke iai makua i o koa, langa o le pele a Yesu. Nala fai mai, fo ia ulua i ngaluenga. Ai la le taimi. Alu ba. Maua mai sia mea, maua mai sia poto, maua mai sia malosi. I ua, nga e wha apea loa. O lo malosi nga mawai mea ia, ai ngalo. O le alofa tūnoa na e mata mai ai. Mea la na fai mai ai, Yesu, po le whaalinga le ia Ioane, tau ia Efeso. O le mea lea wa o wita ai, wa e tu ua lo ulua i alofa. Ia e manatua le mea na e pa mai ai o longo winga, salamo. E alanga e le salamo, fa apea o e ngai sa o lau mea ngai fai. Whaapea o e lai mangongi le atua lau au nanga. Whaapea o e ngai le lei. Mena wha mai mana tua le mea e pa mai ai. Ia e iloa e le o sa o iluma o le atua lau mea lai fai. E te iloa le lei ama o iloa e le o fia le atua i lau mea lai fai. Pe a fai o lai pai. Pe a le aisa o mafutanga ma le atua. Ia le ali. Ele ai lo se mafutanga a uma le atua. E fosi mea uma. Wai ai foi le experience wa fai ai. Wa sawa ongo le experience. Wa sau ongo le coffee. E te le fa vai langa wa e masangi ai. Ale fisili.
O e loa, o e tu mau le ulua ia lofa le na, o le atua. E te tu mau lo le ulua ia lofa le na o le atua, e le ngalo le atua i te mi uma. A ngalo sau kakalo, e ke popole. E te mana tua le atua i te mi uma, e le o mea, e le o kofi, e le o lo vala awina. A o le alofa tu noa o le atua. Fausia la tātou le alofa tu noa o le atua. Fai mai toe foi iau lua i ngaluenga. Ia vave na e salamo. Ne i o ave e sea lau tuu ngā la mepa. I le mea e tuu ai. Pe a fai e te le salamo. Te fia lotu i se lotu e vi i a Yesu. O te fia iai se mafutanga e maua i le vi i ngā o Yesu. Fai mai la. A fai tātou te au na whaapea e ngalo ia tātou lea lofa o lea tua na whana wina tātou awa tātou wha moe moe lava pe se pete kau ke o mai u makako masangi ai. A fai tātou te ngalo lua whaapea we e masangi o ki a kongo ke alako foi o kui o o masangi we e loa le me te o soai. A leo fai mai lea fio ngā lea tua. Aua ne i tu ua lo ulu wai alofa, ia e masani le lua vale ma Yesu, au e le isau, wa e masani le lua va ma Yesu, aso uma, e te iloa, e le mawhaio na whailau au nanga, e au noa ma le alofa lea, ma le mafutanga lea, le va oe ma Yesu. Whai mai la, a ele salamo, e ave e selau tu ngā la mepa. Pela o whai atu, e ke sawa e whailau kofi, a wale ia Yesu, wa ave ese. Tache o maia a wale ia Yesu. Pe ke la unga ku foi po le ala wale me te whaia. Wale ia Yesu pe a whai. Tātou te le salamo au whai pese. I ia lea le. So ole wha maa losi la lea mo tātou. Le ainga o le atua. Ele o mea alofa. Pea na o whai atu. Whai mai e tasi le tino, ai lasi tu tino. Tasi le tino, ai tele whaiva. Wafoa ina mai e le atua ia tātou, mea alofa tātou te ngaluea ina i le tino keriso. A ole fina ngalo moni o Yesu, le ale mea alofa o ia te oe, o le alo wha o ngā ina. Whaia i le alofa. Au na i le alofa. A e lo wati ngā sesi a te oe. Fato ese i ai. Paua lea le me tutusa o mai tātou. O tātou o au na le atua. Lea le me alofa o au mai. Tātou te ngā lulue. O le me alofa fo i au mai lo na taimi. Ike le whape au mai lo ia oe nga e alua le a mga kaua kwai le wha malo lo le ma kaua kwai le wha lo ia iau lima tauange ai lea e pero wheka i ai tauange o me alofa le atua e whai pe whaatino pe awhina ngalo ai le atua me lana a whai nei lau me alofa i le taimia le atua e te whai ai le alofa langa e te iloa ma o iloa e leo oe, e leo au. Ai o le atua o lo nai ngoa o alofa. E ngalue i nai tātou. I ia le li. Tu atu tama. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I ia le atua. Mo I ine ai o mata le mena te iai. Tu e siaki ane lava oe. Le ulua I alofa. Le ulua I taimi. Na o experiencing ai le maa vama Yesu. Ai au na nei whapena. Mea nai avoid ai. Le telo a kako mese.
o lo ngalue ai te iloa o oe male siuso e tasi. Fai mai ia le tamani ni i tātou. Ia whai tātou ma tangata matua. E ala na whai tātou ma tangata matua. Ona ua e loa le lei le atua. E ala i lo whātua tua. Whai mai ia tātou wo o i le fua o le umatua. E ta tau ma le tumo ke riso. Wa ia ke riso mea uma. Wa ia ke riso lo manuia. Ai ale o i le level tangata matua. You'll miss out. O le a e misia fo i wha manuianga le atua. Pe a whai lea e te tamani ni. O le tamani ni e wha aleanga mea. E wha mau mea. Kai pei o le ui. A o tangata e matua wha aleanga. Wa o i le level. E qualify ai pe entitled i manuia o le atua. Langa e fua le lei manuia o le atua e kusa ma le level le wa e ai. E le tu ua el tama se ta avale malo natali i pe a whai e leiloa ave ta avale. Wha pe nga fo i le atua. O ka se atua e fia wha manuia mai. E tumu le atua i manuia. Ala e wha atali mai le atua i ate oe. Po o a whea te matua ai. Se i wha manuia atu oe. Se i tali lo mana onga. Langa i le maua pe nina i uli. Le wingo le tala. Ia e manuia mai le lima o le atua. Ia e ai mai le lima o le atua. Na o whanau o le atua. E malama e tau sami mai le lima o le atua. Tatou tu lai mai. Tatou tu lai mai. Hallelujah. Tuinga tuiate. Koro mama sikete ya na mamai. Koro mama sikataya na mamai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mafita Yesu. Si eu lima. Hallelujah. Nawa yate oile. Manatule alofa Koro mama sikete. Male hanga lele yole atua Lona lofa tu noa Uata uama Hallelujah. Bema walunga le lagi luma E sili lava le Thank you, alofa Jesus. Ole tua E sili lava le alofa Ole tua Instruments. Ela na manau le tu e fauta ua. Mua ia tatou matutua. So that we can reach maturity. Lona lua fai mai ia tatou wo'o i le tumu o keriso. Awa tamanatu e whaingatala me lea. Masa nau whasino tia te oe. Awala whaingatala na uia i o sefa. E wha
tino le polkalame le atua la vea ile no. A tasi ale upu e tautala ai. Fai mai, God was with Joseph. That's it. Ele o fai mai o Iosefa e atamai, o Iosefa e maalosi, o Iosefa e matautia. A o le unity lea o Iosefa ma le atua. O le tasi lea o Iosefa ma le atua. Po lea le tuainga savalinga, whatever situation he went through. Po lea itangia e lona ainga. Whaatau e o na uso. Whaapolonga i ai kupito. Whale pui pui ai kupito. Po atu ai ngā mea umalava. A o le matua leo Iosefa e le matua ni tausanga. Na matua i la mafutanga ma le atu. E ala na tau kerisiano tamani nii. Ona ua whaia ina. Te lo e whai mele tala le tuspaia. Na sau Yesu ma le mele tau o le ola. Tingana vai mai sila mai Yesu o na te soifua mai ola. E whai mai al tuspaia. Sa ia te ia le ola. Mai o le ola foi. O le malama lea o le tangata. Mamai, e le mawhaia e le pouliuli o na talia. O le ngutawea. Darkness cannot overcome that light. And that light is in the life. And that life you can only find with unity in Christ. A e fia matua. Wavano le ola le ya keriso. Lango le ola le. O le atu o inga savalinga whainga tā i le o langa le nei. E ia te oe le malamalama. E le mawhaia le pouli uli o le manu malo. O le wala au la le wa vatu. E mam li le tae au mo tatu malama. Do you want that life for you? To be matured so that you can reach the fullness of Christ. It's a manao i le ola na. O le ola na ta o le eternal life. O le ola i le uma. O le ola i le ngata te manuia le langi nei. Ai te manuia i le langi i le ola e whababa. If you want that eternal life, you can only find in Christ. Lift up your hands. Si lolo lima i le atua mai whai atu i le atua. O le ola le nā moa. I want to live that life. O te fia ola i le ola le nā. You can only find that life with that close relationship with Jesus. Le lata o lo loto i a Yesu. Savali mai luma i. I'll open the floor for you. Masi ilo lima mai whai atu i lea tua whawhitai le ola lea wa e au mai a moa au. E ma whai e una o sa vali le lalo langi pongi sale nei o te samali ai. A wa o i loa i le ola lea wa e au mai a moa. O te manu malo. O te manu malo. Yes, sing! Sili sili lava le lofa o le atua. Sili sili lava le lofa o le atua. Manatu le lofa. Malea le atua. Even though you are young, maturity in the Lord, you can reach the fullness of Christ.
Hallelujah. Cristiano, le tatou te ola uma le lalulangi le nei. Tangata le lei, tangata leanga, tangata whaalonga tā. We all live in the same world. E leo se sele me le te iai. O le tumu o keriso. O lo ola ina lea. O le ola o lai e ia keriso. The fullness of Christ, you can only find that in the life of Christ. E te maua I le ola, le fai mai e Ioane, sa ia te ia le ola. Fai mai o le ola le nā. E te malama I le lalolangi pongi sa le te whealua iai. E vai e avoid ai le melo lo complain le anga ai, fai ngata le a. Pēr ma sani no fai atu le tātou lotu. Ele ia o mai aso fai ngata. But take these days like a test. Te lo me le whaasanga iei le tātou utunu. Because the way they choose to live. Lango le ala la ua latou fili latou te olai. That's why they face these hard times. Mena le whaasanga I me whaingata. But Christians, e iai kerisiano ni nii. E iai kerisiano matutua. O fisili la mea laina ni nii. Lango le so la whaia le pongsa. Le whaaleanga le pongsa. O tatou umale tatou te lalang pongsa. But we want to reach the fullness of Christ. Tau e o tatou wa o le tumu o keriso. Paua ngā o le ola nga ke mawhaia o whaasanga I pongsa lalangi ngei. O I ngā foi, e fili e le atua le ala e te ui ai. Na ui o sefa le ala whaingata, ang sawai. Ngau yo sefa ile ala o fa so songa ang sawai. Ngau yo sefa ile ala ki nga anga sawai. Why? Lang fai mai na yai le atua ia Yosefa. Awanga. Leo tatu wola ina taimi o whenga inga fō. Thank God, mua, He gave birth to us. Nga ia whangau fō winga I tātou. Now, o whai tātou mana whanau. A tātou whaalonga tā. O tātou maua I ti ngāna ola mai o tātou mātua. A tātou mātutua I le ali. Tātou te whaid whaamalo longa le atua. Healing, protections, deliverance, the gift of the Spirit. A tātou mātutua I le ali. Oi nai te iloa. E te me whasavalia o me tinga. A te iloa. Nai tofo o le atua. Peke whaai me ki ngā, peke whaai e kuia keia. I've been through in hard times. O wola mai o wo I me tinga. O whaalua ngā wo me ka o ka oko la hoki. Kile whaai e te au si ka hoki. O kile fefe fo I hoti. Why? O karia Yesu o sa ungi langi. But the thing is, I learned from that how to be with Jesus at all times. In good times, in bad times.
people. Live that life, that eternal life. No, eternal life is for you and me now. And eternal life, it means our close relationship with Jesus. Asili ang fia lo loto ya Yesu. Si lo lima mai fafta ile tu. Faya tu ile tu fafta Yesu. Ilo lo faya tem. O tali tono. Na e fia mai. Ia o maua leola. Leola le fa vavau. Ele mafaya le poliuli ona manu malo ai Yesu keriso fa mangalo o tangata o a ule nei mo oe o a ule nei mo oe fa fta Yesu no faya te. Worship Jesus, worship Jesus. Te lo te mine, te matua loi le li. E le to e whao nganga i ni meti ngā o tatou loi mata. La o loi mata o le oli oli. Loi mata o le oli oli. Hallelujah, le whase ea ta ua ni meo lalolangi. Hallelujah, the tears of joy. Worship Jesus before we go. Oh, te alofa, ia te oe loali. Oh, te tuina tume. Lo leo
Father, we acknowledge your presence with us. We humble our hearts, O Lord. As we come into your presence, we humble ourselves. Father, we thank you for your word, the revelation of your word. Lord Jesus, thank you, Lord, for forgiving us. Ngalo fau lava mato na ia mato wo atu tumu ia te oe na ia fio mai au mai le ola lea o le ola lo ia le malama le faia ina i le poli uli oi mato ma mato whanau o matou ainga tuina tu matou ia au. Let your will be done. I speak your protections upon your church, your deliverance upon your church, the gift of your spirit upon your church. After matou tua, tailo famalo longa i tutonu, lau e kalesia. Tuinatu tino cariso, lo tino cariso, sosa carisiano, nau ia te oe, e ia iau whamanuia. Saunia na yamatu whanau. As the coming generation grows up, let them grow in your word. Saunia i la tau mo oe la matu atu. Tato mo la wafio e manuia. And everybody say amen. Can you bless someone next to you? Ya leli la tina tulfale tus mo tatu forflanga Oli, oli, ama vivi, que fama
pule awa o etama. Fa pale ina ole mama pale mama le paia o paia. La ele malo si male poto pule awa o etama. Oli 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 leli oli oli le ali olo humalosi. Oli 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 leli oli oli le ali olo humalosi. Jehovah oe o sapa otsa fa avava wolo alofa ufile mo lele yolo wala wa e ama ya le saolo toga. Jehovah oe o sapa otsa fa avava wolo alofa ufile mo lele yolo wala wa e ama ya le saolo toga. Se pulu pulu ile matamo fie fa baulava. Ole afima mai pula osilia suilo olela. Se pulu pulu ile matamo fie fa baulava. Mana le paia oe o paia. La ele malo si male poto pule awa o etama.